Cześć! Dzisiaj zabieram Was ze sobą na akcent, przynajmniej na jeden odcinek z tego akcentu, ponieważ nie mam dzisiaj żadnej pomocy kamerzysty, a jestem w nowym miejscu, bo uwaga, w Górach Świętokrzyskich. Taki trochę spontaniczny wypad, ale z racji tego, że teraz przed Goldenem trenujemy w takim schemacie, że robimy jeden akcent, a później 48 godzin po drugi. Jest to podyktowane, no wiadomo, przede wszystkim ułożeniem startów na Goldenie. Więc dzisiaj mam trening na początku 8 km w terenie, następnie 5 razy 6 minut, na tętnie około 170, przedzielone 5-minutową przerwą. Robione w ten sposób, że najpierw jest 2 minuty biegu płaskiego, później są 3 minuty podbiegu, a następnie jedna szybka minuta z biegu i na koniec robię trucht 3-kilometrowy. A co do akcentu 48 godzin temu, robiłem zwany przeze mnie Orłowski Classic, czyli 100 minut, w tym 6 serii, 5 razy 200 metrów podbiegu, przedzielony 200-metrowym zbiegiem na Kamionnej i zrobiłem tam na 17 km 1250 metrów przewyższeń, więc było ostro. A dlaczego jestem w Górach Świętokrzyskich? Dlatego, że właśnie miałem dzisiaj, czyli w sobotę 23, miałem odbiór dyplomów. I tutaj się muszę pochwalić, ponieważ spotkała mnie miła niespodzianka. Okazało się, że miałem najlepszą z całego naszego roku, średnią z całych 4 lat studiowania. Więc jestem mega zadowolony. Także mam nadzieję, że trening wejdzie dzisiaj dobrze. Od samego początku płaskie odcinki biegało mi się wyjątkowo luźno i czułem, że to będzie dobry dzień. Tutaj ruszyłem w granicach 3:10-3:15 i zaznaczę, że tempa, które będziecie widzieć później po zakończeniu tego odcinka i tempa poszczególnych odcinków w poszczególnych seriach mogą różnić się od rzeczywistego czasu ze względu na gęstą koronę drzew i pochmurny dzień, więc sądzę, że biegałem nieco szybciej, natomiast i tak nawet z zegarka z GPS-u te czasy wychodziły bardzo przyzwoicie. Na tym treningu używam butów Hoka Zinal 2. Jest to but startowy lub startowo-treningowy, w zależności od tego, kto ma jakie preferencje. Ja akurat bardzo lubię to obuwie, jest bardzo dynamiczne, chociaż nie wybacza błędów i wymaga mocnej stopy, gdyż stabilizacja oraz amortyzacja są na niewielkim poziomie. Szczególnie na samym początku ciężko jest wkręcić mi się na odpowiednie tętno. Tutaj zakładanym tętnem było 170 i pierwszy odcinek był dosyć trudny dla mnie pod tym kątem, ponieważ aby osiągnąć 170 musiałbym chyba biec po 3,0 na kilometr. W każdym razie za każdym odcinkiem wejść już na to odpowiednie tętno jest łatwiej, dlatego też ważne jest to, aby na pierwszych seriach fokusować się głównie na samopoczuciu, a nie tylko na wskazaniach tętna czy też zegarka. Ważne jest to z tego względu, że możemy łatwo przekręcić i zamiast biegać progowo, biegać trening, który będzie już kształtujący na wyższych prędkościach i na progu powyżej, progu przemian beztlenowych. Rozpoczynając podbieg, zawsze mocno skupiam się na tym, aby utrzymać odpowiedni rytm. Wiadomo, ze zmianą nachylenia terenu idzie również zmiana tempa i jest ono znacznie wolniejsze, szczególnie na takich nachyleniach jak tutaj rzędu 12, 10, 15%. Dlatego też warto utrzymywać mocny, jednostajny rytm, podobny do tego, który uzyskujemy na odcinkach płaskich.
Podbiegając bardzo łatwo jest również na samym początku oraz ogólnie na całym podbiegu przesadzić z tempem. Dlatego tutaj, aby utrzymać stałą intensywność wysiłku, staram się kierować wskazaniami tętna, co jakiś czas je kontrolując. Akurat w tym przypadku starałem się utrzymywać tętno w górnej granicy założeń, czyli miałem założenia 165-170. Utrzymywałem je jednak przy granicy 170 ze względu na bardzo dobre samopoczucie tego dnia. Ogólnie rzecz biorąc, tego typu trening jest dla mnie chyba najbardziej kształtującym i najbardziej budującym. Odnoszę z niego najwięcej korzyści. Odkąd wdrożyliśmy go z trenerem, nie tylko poprawiłem się na prędkościach płaskich, ale znacznie poprawiła się moja umiejętność przechodzenia z płaskiego do podbiegu oraz z podbiegu do zbiegu. Ja ze względu na moją technikę muszę mocno skupiać się na tym, aby nie napinać barków podczas biegu, szczególnie biegu pod górę i biegu po płaskim. Jest to dla mnie dosyć istotne, gdyż napięcie barków powoduje u mnie od razu wysunięcie głowy do przodu i załamanie linii tułowia, co też przekłada się na gorszą pracę stawów biodrowych. Pod okiem dopiero Andrzeja Orłowskiego nauczyłem się tego, jak zbiegać aktywnie, czyli aby nie odpoczywać na zbiegu i utrzymywać stałą intensywność biegania, podobną do tego, która była na płaskim oraz która była na podbiegu. Tutaj zazwyczaj kontroluję tętno, jednakże w tych warunkach, w których biegałem, nie było to zbytnio możliwe, gdyż podłoże było śliskie i dosyć zdradliwe i chciałem uniknąć jakiegoś urazu. Niemniej jednak tego typu trening naprawdę bardzo dobrze kształtuje czucie własnego ciała i umiejętność utrzymywania właśnie tej stałej intensywności, co jest kluczowe na zawodach. Muszę ocenić, że wyszło naprawdę mega fajnie, mega szybko. Sami zauważcie, jaka jest tutaj korona drzew. Także sam nie jestem pewien, na ile dokładnie GPS mierzył, bo widziałem, że momentami się gubił, ale tak jak zresztą zobaczycie na grafice, czy już widzieliście w trakcie właściwie całego tego odcinka, wszystkie odcinki wychodziły mi po około 3,15, 3,20 te płaskie. Do góry biegałem w granicach 5,40, 5,50 i w dół w sumie nie jestem w stanie powiedzieć, bo teraz nie patrzyłem na zegarek, bo skupiałem się na tym, co było pod nogami. Jest dosyć ślisko, więc chciałem uniknąć jakiegoś głupiego urazu. W każdym razie wydaje się, że wysoka dyspozycja się utrzymuje. Miałem trochę ciężkich kilka dni po rollercoasterze, gdzie bardzo bolały mnie nogi. Zresztą podkręciłem sobie też staw skokowy, ale teraz już jest wszystko dobrze. Także mam nadzieję, że podobał się Wam ten trening. Jeżeli chcecie więcej, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzu i do zobaczenia w następnych odcinkach.